Maluk haree-na'in sira, ita hasoru malu fila fali iha epizódiu ida-ne'e. Ita ko'alia uitoan kona-ba tempu Páskua. Maluk sira, ita hatene katak loron 40 preparasaun ba Páskua naran Kuarezma. I ita tama iha Páskua, hanesan tempu ne'ebé ita ko'alia tiha ona katak iha Páskua ne'e iha loron tolu Páskua ninian. Tríduo Paskál, hahú hosi Sesta-feira Santa, Sábadu Santu, Sábadu Aleluia, ho Domingu Resurreisaun. Maibé Páskua la'ós remata iha ne'e lae. Páskua sei kontinua. Katak espíritu Páskua ninian, solok Páskua ninian, alegria Páskua ninian, la'ós remata ona kuandu ita selebra ona Domingu Resurreisaun lae. Ne'ebé, Domingu Resurreisaun, Kristu moris-hi'as sin, maibé Kristu nia moris-hi'as ne'e halo, rai hela alegria, rai hela sentimentu de gozu mai ita iha loron 50 nia laran. Entaun, tempu Páskua, hahú hosi Vijília Paskál, sei remata iha Domingu Pentekostes ninian. Entaun maluk sira, ne'ebé ho ida-ne'e, ita hanoin fila fali katak tempu Páskua halo ita hanoin katak tebes duni Kristu iha realidade, iha istória igreja ninian, istória salvasaun ninian. Kristu sai ema, Kristu moris hamutuk ho nia eskolante sira, moris hamutuk ho ema iha ninia tempu. Ikus mai, tanba polítika mundu ninian, tanba ema boot, ema matenek sira ninia interese mundu ninian. Ikus mai sira haree hanesan Jesus Kristu ne'e dezafiu boot ida, obstákulu boot ida ba sira. Ikus mai sira hanoin fó mate ba Jesus. Maibé Jesus la mate, Jesus moris-hi'as. Entaun moris-hi'as ne'e notísia ida ne'ebé maka ema hosi tempu ba tempu pasa ba nafatin, pasa ba nafatin. Nune'e mós tempu Páskua hodi fó hanoin mai ita realidade boot ida-ne'e. Ne'ebé ita-nia ksolok Kristu moris-hi'as nian. Ita-nia ksolok Páskua ninian. Mensajen Kristu nia moris-hi'as nian la'ós remata de'it iha Domingu Resurreisaun, Domingu Páskua ninian, maibé Domingu Resurreisaun ne'e loron ida ne'ebé marka Jesus nia moris-hi'as, maibé moris-hi'as ida-ne'e sei kontinua nafatin, sei lori nafatin, i to'o loron 50 nia laran. Ne'ebé iha loron 50 nia laran, ema hotu-hotu ne'ebé maka pasa ou haksolok ho festa Páskua, sira-nia ksolok kontinua nafatin, kontinua nafatin, to'o loron 50, i remata festa Páskua ho festa seluk ne'ebé maka ita-boot bolu naran Pentekostes. Ne'ebé ksolok ida-ne'e oinsá ita sei ko'alia didi'ak, ita sei hanoin didi'ak iha minutu ruma tuir. Maluk sira, ne'ebé ita husu, durante loron 50 kedas, hahú hosi Vijília Paskál to'o Domingu Pentekostes ne'e, ita halo de'it saida durante tempu naruk ida-ne'e? Maluk sira, ita hatene katak la'ós loron Domingu de'it, maibé loron baileet sira mós durante tempu Páskua. Ita loroloron, ita sempre rona fila fali apóstolu sira-nia esperiénsia hodi koko Jesus Kristu ne'ebé mate tiha ona mosu ba sira. Mosu ba sira la'ós hanesan Jesus ida uluk, maibé dala ruma mosu ba sira, sira la koñese, sira la hatene katak ne'e sira-nia mestre, ne'e sira-nia na'in, ne'ebé uluk sempre hamutuk ho sira. Maibé ho sinál oioin Jesus aprezenta an ba sira. Ne'ebé, hosi parte ruma ne'ebé maka Jesus mosu ba sira. I Jesus haruka sira atu soe ba, soe kail, soe rede ba liman loos. Sira sei dúvida. Maibé wainhira sira soe, sira hatene katak sira kail ikan barak tebetebes to'o ikus mai, sira komesa deskobre Na'i mak ne'ebá. Katak ho milagre hetan ikan barak ninian, sira hakfodak hodi deskobre loloos katak afinál Jesus la mate ida. Jesus moris nafatin hamutuk ho sira iha situasaun difisil ne'ebé sira la hetan solusaun. Iha tempu ne'ebá maka Jesus hatudu dalan ba sira. Jesus fó solusaun ba sira. Aleinde ida-ne'e, iha parte seluk ne'ebé, kuandu Jesus haruka sira tama ba hakail daudaun, sira sai fali mai haree ahi-matan ida, ahi klakoan ruma lakan hela, i ikan ruma iha ne'ebá, i Jesus bolu sira, imi mai han buat ruma. Entaun Jesus aprezenta an ba sira, Jesus mosu ba sira ho maneira oioin de'it, hodi fó ksolok ba sira, hodi fó esperansa ba sira, fó laran metin ba sira katak Jesus nunka mate. Jesus moris-hi'as, Jesus hamutuk nafatin ho sira iha sira-nia moris loroloron. Aleinde ida-ne'e, ita hanoin fila fali eskolante na'in-rua ne'ebé maka la'o daudauk hosi Jerusalém ba Emaús. Iha tempu ne'ebá, ita dehan katak kuandu sira la'o iha sira-nia dalan ne'ebé hanesan ne'e, ema ne'ebé dezanimadu, ikus mai bahasa Indonesia ita dehan katak sira kecewa, ikus mai ingin pulang kampung, hakarak fila ba sira-nia moris-fatin, fila ba sira-nia servisu baibain, sira hakarak husik ona Jesus. Maske nune'e, sira la'o tuir bá, sira ko'alia daudauk, iha loron hira ne'e Jesus mate, afinál komunidade tomak, povu hotu hein katak nia mak sei sai liurai hodi liberta ita hosi imperadór romanu nia liman. Maibé realidade, loron tolu ona nia mate. Entaun Jesus arfin husu ba sira, bem ko'alia kona-ba sé ne'e? Sira hirus sira nakalis, sira dehan, ó ema Jerusalém ne'ebé nein hatene saida maka akontese iha Jerusalém. Maluk sira, ne'ebé Jesus sei loke sira-nia matan. Maluk sira, ita hatene oinsá Jesus Kristu loke apóstolu na'in-rua ne'e nia matan, hodi koñese, hodi hatene momoos katak Jesus Kristu la mate, maibé nia moris nafatin. Kuandu Jesus Kristu to'o ona iha fatin ne'ebé sira atu tama, Jesus Kristu halo finje hanesan atu la'o liu de'it, hanesan ema fuik leet ida ne'ebé lakohi atu tama hamutuk ho sira. Entaun Jesus dehan, to'o ona iha imi-nia uma, imi tama bá, maibé ha'u la'o liu ona. Maibé apóstolu na'in-rua ne'e halo saida? Sira na'in-rua la husik Jesus la'o liu de'it, maibé sira konvida, mezmu sira la hatene katak ne'e Jesus Kristu. Entaun sira dehan, rai kalan ona, rai nakukun ona. Di'ak liu ita lalika liu. Maibé ita tama hamutuk ho ami iha ami-nia uma, ita hela ho ami bá, dadeer-saan mak ita la'o liu. Wainhira Jesus Kristu tama hamutuk ho sira iha sira-nia uma, iha momentu ne'ebá, tempu to'o ona atu sira han kalan. Kuandu tau ona paun ho buat seluk iha meza leten, i Jesus Kristu, nia maske nia bainaka, maibé nia foti paun silu hodi fahe ba sira ida-idak. Hahalok ida-ne'e, silu fahe paun hodi fahe ba eskolante sira, halo sira hanoin fila fali. Uluk Jesus Kristu, iha Kinta-feira Santa, iha Grande Ceia, Jesus Kristu halo hahalok ida-ne'e. Nia silu fahe paun, entrega ba nia eskolante sira, hodi dehan, simu ba hotu-hotu han, simu ba hotu-hotu hemu. Ne'e ha'u-nia isin, ne'e ha'u-nia raan. Entaun, hahalok ida-ne'e dada sira hodi liga akontesimentu rua ne'e. Akontesimentu ida iha Kinta-feira Santa, akontesimentu iha dalan ba Emaús ninian, halo sira hatene katak Jesus Kristu mak ne'e duni. Sira la iha tan dúvida. Kuandu sira deskobre katak ne'e Jesus Kristu, Jesus Kristu dezaparese. Jesus Kristu lakon iha sira-nia oin. Entaun maluk sira, ne'ebé mai ita hanoin fila fali bá katak Eukaristia ne'e importante tebetebes. Eukaristia mak halo ita deskobre katak Jesus Kristu la mate, nia moris nafatin hamutuk ho ita iha ninia kreda. Aleinde ne'e, mensajen ne'ebé maka ita hetan dezde Domingu Resurreisaun ba to'o festa, ba to'o tempu Páskua atu remata, mensajen maka ne'e. Jesus Kristu wainhira moris-hi'as husi mate, nia la'ós tan ema ida lae, nia hela iha ema ida-idak nia moris. Nia hela iha ema ida-idak nia moris atu halo saida? Atu halo ema sai ida de'it ho Maromak, halo Maromak sai ida de'it ho ema. Maromak hela iha ema. Tanba ne'e Maromak mai atu halo ema moris foun. Transforma ema nia vida. Ema nia vida la'ós ema mundu nian de'it, ema nian de'it, maibé ema ne'ebé hamutuk ona ho Na'i Maromak. Ema ne'ebé vida renovadu ona, vida hafoun an iha Na'i Maromak ninia prezensa. Entaun, Páskua, tempu Páskua, tempu hafoun an ninian. Ne'ebé Páskua Kristu moris-hi'as, tempu Páskua Kristu konvive ho nia eskolante sira, konvive ho ita iha ninia Santa Kreda, iha ne'ebá ita hotu moris tanba Kristu. Ita hotu nia metin laran metin katak Kristu nunka mais atu soe tan ita. Kristu hamutuk ho ita ba nafatin. Entaun maluk sira, iha ita-nia moris loroloron, ita bele susar ho terus oioin, problemas barbarak, moras, buat barbarak ne'ebé halo ita todan, maibé keta haluha, ita hotu sei mate. Maibé Kristu moris-hi'as fó esperansa boot mai ita. Ita-nia terus, ita-nia susar, buat oioin mundu ida-ne'e nian sei remata loron ida, ita sei moris hi'as hamutuk ho Jesus Kristu. Hamutuk ho Jesus Kristu, ita dehan: Aleluia, aleluia, Kristu moris-hi'as. Ita mós aleluia, aleluia, ita moris-hi'as hamutuk ho Kristu.